Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu ala men ittebe'al huda vel melamu ala men ittebe'al heva. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'i zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimune salate ve mimma razaknahum yunfikun. Sadakallahul azim. Rabbim içinizi ve dışınızı imanın ve Kur'an'ın nuruyla nurlandırsın. Rabbim hepimize razı olduğu bir hayatı yaşayabilmeyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yakışır bir ümmet olabilmeyi, kendisine yakışır bir kul olabilmeyi cümlemize nasip ve müesser eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Saygılı cemaat, özüm Diyanet İşleri Başkanlığı'nın buradaki koordinatörü olarak vazife yapıyorum. Yeni başladım. İnşallah bundan sonra sizlerle beraber olacağız. Dönem dönem bize vazife verildiği zaman. Ve biz Allah için sizleri seviyoruz. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir sahabi geldi. Ayttı, Ya Resulallah ben şu kardeşimi çok seviyorum. Efendimiz dedi ki, peki sen ona sevdiğini ayttın mı? Hayır dedi. Peygamber Efendimiz git ona ait ben seni çok seviyorum diye dedi. Ve sahabi gitti, o kardeşini tuttu. Ben Allah için seni çok seviyorum dedi. Söylemek gerek. Seviyorsanız dostlarınıza sevdiğinizi söyleyiniz. Ve biz Allah için sizleri çok seviyoruz. Ve sizin de bizi sevdiğinize inanıyoruz. Rabbim karşılıklı olarak bu sevgiyle beraber hepimizi cennetine dahil etsin inşallah bu sevgi sebebiyle ve Efendimiz'e komşu eylesin saygılı cemaat. Allah'ın biz kullarına çok büyük nimetleri var. Ayette buyuruyor ki ve in teuddu ni'metallahi la tuhsuha. Allah'ın üzerinizdeki nimetlerini saymaya kalksanız, saymak isteseniz mümkün olmaz. Çünkü Allah'ın üzerimizde çok nimetleri var. İşte Allah'ın bizim üzerimizdeki nimetleri en büyüklerinden bir tanesi, en büyüğü demek mümkün. İman nimeti saygılı cemaat. Elhamdülillah Rabbimiz bizleri imanla şereflendirdi. Elhamdülillah Rabbimiz bizleri Müslüman bir ana babadan dünyaya getirdi. Müslümanların arasında, Müslüman olarak. Ya Allah'ı tanımasaydık, ya Kur'an bilmeseydik, ya Hz. Muhammed'i tanımasaydık, ya imansız olsaydık Allah muhafaza. Ama büyük nimet, büyük şeref. Biz iman sahibi müminleriz saygılı cemaat. Ve imanlı olmanın, mümin olmanın, Müslüman olmanın da gerekleri var. Bunları da yerine getirmek gerek saygılı cemaat. Nedir bunlar diyecek olursak, özet halinde vaktimiz çok fazla yok. Nedir bunlar diyecek olursak, 5-6 madde sayacağım size. Mümin nasıl olur, nasıl olmalı? Şimdi biz inananlar olarak, müminler olarak temsil etmek zorundayız dinimizi. Komşularımız, bakın mümin olmayan komşularımız var bir sürü, onlarla beraber yaşıyoruz. Bizim gibi düşünmeyen, Müslüman olmayan komşularımız var değil mi? Arkadaşlarımız var, arkadaşlık yapıyoruz, ticaret yapıyoruz biz o insanlarla. Alışveriş yapıyoruz o insanlarla. Müslüman değil onlar. Ama biz Müslümanız. Şimdi o insanlar bize bakacaklar, diyecekler ki Müslüman böyle olur. Müslüman böyle olması gerekir. Biz temsil ediyoruz. Konuşmak kolay ama yaşamak zor saygılı cemaat. Konuşan çok etrafta. Herkes konuşuyor. Ama yaşamak haliyle, duruşuyla, oturmasıyla, kalkmasıyla, alışverişiyle saygılı cemaat, alışveriş yapıyoruz, alışverişiyle. Tüccar mı, tacir mi neyse artık ticaret yapıyorsa ticaretiyle. Müslüman nasıl olmalı? Biz temsil edeceğiz saygılı cemaat. Bize bakacaklar diyecekler, gıpta edecek, özenecekler. Bu insanlar yaxşı insanlar. Bu insanlar güzel insanlar. Ve hiçbirimizin, hiçbirimizin, benim de dahil, hiçbirimiz yaptıklarımızdan dolayı, konuştuklarımızdan dolayı saygılı cemaat, Allah'ın dinine, Kur'an'a, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme hiçbirimizin laf dedirtmeye, laf söyletmeye, birisi kötü laf söyleyecek Müslümanlara hakkı yoktur. Allah'ın huzurunda bunun hesabını veremez. O yüzden mümin nasıl olmalı? İmam Razi tefsirinde şöyle bir teşbih yapıyor. İmanı anlatıyor, mümini anlatıyor. İman bir müminin kalbine düştü mü artık o müminde o imanın faydaları olur. O mümin o iman sayesinde şu fay o mümin o iman sayesinde şunları yapar. Birincisi o mümin imanı sayesinde sağlam iradeli, sağlam karakterli, sağlam duruşlu bir insan olur. Allah ve Resulü Kur'an Kur'an'dan bir ayet okuyorum size. Allah ve Resulü bir konuda hüküm verdi mi? Bu mesele böyle olmalı dedi mi? Noktayı koydu mu? Mümin erkeklere ve mümin kadınlara artık acaba şöyle olmaz olursa olur mu? Acaba şöyle olur mu demek yakışmaz saygılı cemaat. Allah ve Resulü artık noktayı koymuştur. Meseleyi vuzuha kavuştu, açıklığa kavuşturmuştur. O yüzden mümin Allah ne buyurdu? Resulullah ne buyurdu? Onlara itaat etmeli, onları yerine getirmeli saygılı cemaat. Sahabe öyleydi çünkü. Resulullah konuştu mu? Onlar Resulullah'ın huzurunda a, misal veriyorum size. Onlar Allah'ın Resulü'nün yanındayken sanki başlarında bir kuş varmış gibi o kadar böyle sessiz, sakin, dikkatli olurlardı ki Resulullah'ın ayıttığı bir şeyi kaçırmamak için. Buyurdu yapalım. Ne ayıttı Resulullah? Onu akılda tutmak için. Edepsizlik etmemek için. Allah'ın Resulü'nün karşısında nasıl oturulur? Mescitlerde nasıl oturulur? Allah'ı anlatan, Kur'an'ı anlatan, peygamberden bahseden insanların karşısında nasıl oturulur? E onlar edep misaliydi, edep timsali sahabi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin karşısında öyleydiler. Ve peygamberin ayıttığı her şeyi harfiyen yerine getiriyorlardı. İmanın gereği olarak mümin sağlam iradeli olur. Sağlam karakterli olur. Bir başka şey. Mümin inanan sizlerden bahsediyor saygılı cemaat. Bizlerden bahsediyor, benden bahsediyor, sizden bahsediyor. Mümin imanının gereği olarak inandı ya Allah'a, inandı ya Hazreti Muhammed'e, inandı ya Kur'an'a gereği olarak müminin elleri, kolları hayra uzanır. Bu imanın gereğidir. Müminin kolu her daim, her zaman hayra uzanır. Hayır yapmalı. Sadaka vermeli, zekat vermeli, güzel işlere uzanmalı. Hazreti Peygamber ayet diyor ki sadak zekat kökü cennette, dalları da dünyaya uzanan bir ağaçtır. Cimrilik kökü cehennemde, dalları da dünyaya uzanan bir ağaçtır saygılı cemaat. İşte siz o cennetten uzanan ağacın dallarını tutuyorsunuz zekat verirken, sadaka verirken, hayır yaparken saygılı cemaat. Bu kollar hayra uzanırken bu imanın gereğidir. Bir mümin kollarını günaha uzatıyorsa şayet, bir mümin kolunu şerre uzatıyorsa, Allah'ın haramdır dediğine mümin kolunu uzatıyorsa şayet, saygılı cemaat, bu kol yarın mahşer gününde davacı olacak. Delil, El yevme nahtimu ala efvahihim ve tükellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. Allah konuşuyor saygılı cemaat. O gün kıyamet gününde ağızlara mühür vurulacak. Ağızlar kapanacak. Sen çok konuştun sus artık. Ve o gün ve tükellimuna eydihim. İnsanların kolları konuşturulacak, elleri konuşturulacak. Ben yaptım ya Rabbi. Harama ben uzandım ya Rabbi. Haramı, şerri ben tuttum ya Rabbi. Özür dilerim diyecek saygılı cemaat bu kollar, bu eller. Şerre uzanmasın, günaha uzanmasın kollarınız. Allah bu dili et parçası, bu dili konuşturan Allah vallahi, billahi, tallahi kolları da konuşturacak saygılı cemaat. O yüzden hesap veremeyeceğiniz şeylere, Allah'ın karşısında utanacağınız şeyleri yapmayınız, kollarınızı onlara uzatmayınız saygılı cemaat. Hesap çetin. Ayaklar da konuşacak. Yürüdüğünüz ayaklarınız var ya konuşur mu hocam? Dil konuşuyorsa ayak niçin konuşmasın? Ayaklar da konuşacak. Şahitlik yapacak. Ben gittim ya Rabbi. Ben yaptım ya Rabbi. O haram işlenen yere benimle yürüdü ya Rabbi. Ayaklarınız konuşacak. Delil el yevme nahtimu ala afvahihim ve tükellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. Saygılı cemaat. Kollarınız her daim hayra uzansın. Ve İmam Razi imanı anlatırken devam ediyor. İmanın gereğinden bahsediyoruz saygılı cemaat. İmanın gereğinden. Mümin imanı sayesinde, imanı sayesinde sağlam imanı sayesinde o ayaklardan üçüncüsü de imandı gereği olarak. İşte ayakları sayesinde imanın gereği olarak mümin hep hayır konuşulan yerlere gider. Hayır işlenen yerlere gider. Hayırlı insanların arasına gider sizin gibi. İmanınızın gereği olarak Allah'ın size vermiş olduğu ayak nimetiyle siz camiye geldiniz. Bu imanın gereğidir saygılı cemaat. Kollar hayra uzanmalıdır. Bu imanın gereğidir. Ve imanın gereği olarak bir başka şey de saygılı cemaat dil hep hayır konuşur. Hayır konuşmalıdır. Saygılı cemaat, hayır konuşmalıdır. Bu mümin olmanın gereğidir. Bu mümin olmanın gereğidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayetiyor ya, ya hayır konuş ya da sus, evli yasmut. Konuştuğunuz hayır olsun saygılı cemaat. Eğer ağzınızdan çıkacak şeyler, konuşacağınız şeyler hayır değilse şayet konuşmayınız. Çünkü çünkü kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. Allah'ın şerefli yazıcı melekleri var. Hani deriz ya sağımızda ve solumuzda balaları anlatırız melekler var. Saygılı cemaat. O melekler, o melekler Allah'ın şerefli yazıcı melekleri yaptığınız her şeyi yazıyor. Ağzınızdan çıkan her şeyi yazıyor, kaydediyor, deftere kaydediyor. Saygılı cemaat. Her şeyi deftere kaydediyor. Bu defter yarın kıyamet gününde o meleklerin yazmış olduğu defter açılacak. Hani Rahman suresinde Allah buyuruyor ya فَيَوْمَ اِذٍ لَا يُسْأَلُ عَنْ ذَنْبِهِ اِنْسٌ وَلَا جَانٍ Allah o gün insanlara ve cinlere yaptıklarını sormayacak. Niçin? Çünkü defterde yazıyor zaten. Melekler kaydetti, yazdı. Yaptığınız her şeyi, konuştuğunuz her şeyi. Attığınız her adımı, tuttuğunuz her şeyi, gördüğünüz her şeyi, duyduğunuz ve peşine düştüğünüz her şeyi Allah yazdı. Gırtlağınızdan, boğazınızdan geçen her şeyi Allah yazdı. O gün sormayacak. Defterler açılacak ve herkesin defteri konuşacak saygılı cemaat. Ergenlik çağına girdiniz ve yakın size ulaşıncaya kadar diyor ya ve'bud rabbek hatta ye'tiyekel yakin. Yakın sana gelinceye kadar Rabbine ibadet et. İşte ölüm size gelinceye kadar. Azrail sizin canınızı alıncaya kadar kiramen katibin melekleri sizin her şeyinizi yazıyor. Ve o gün hepsi meydana çıkacak. Kul diyecek ki, diyecek ki defter okunmaya başlayınca hep her yaptığımız okunmaya başlayınca Allah Allah yahu bu defterde bunlarda mı yazılmış? Allah'ım defterlere bunlarda mı geçmiş? Melekler bunları da mı kaydetmiş? Şaşıracak kul. Şaşmalayacak. Bunlar da var mıydı bunun içerisinde? Ben yaptım mı? İtirazınız mı var? Biraz önce ayet okudum. Bu sefer el konuşacak. Ayak konuşacak saygılı cemaat. Dil susacak. O yüzden Allah'ın huzurunda utanmamak için, mahcup olmamak için ya hayır konuşunuz veyahut da evliyasmut diyor Peygamber Efendimiz. Susunuz diyor. Ağzınızdan çıkan her şey hayır olsun saygılı cemaat. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem o bizim için rehberdir. İnsanı insanı cehenneme sokan insanı cehenneme sokan iki şey diyor. Cehenneme sokan iki şey. Ondan başkası değildir. Çok iyi biliyorsunuz. İki şey. Birisi dili, birisi de nefsi, şehveti, uçkuru. Eğer diyor siz bana bu iki konuda teminat verin. Dilinize sahip olacaksınız. Namusunuza sahip olacaksınız. Bana teminat verin diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Cennete girersiniz inşallah Teala. Ama çok zor. Gerçekten çok zor. Hele kadınla imtihanın, nefisle, şehvetle imtihanın bu derece zor olduğu, çetin olduğu bir coğrafyada yaşarken gerçekten çok zor. Bunu anlatması kolay. Ayıtması kolay bunu. Ama gerçekten sahip olmak, göze sahip olmak, ele dile sahip olmak çok zor. Rabbim ayaklarımızı ayaklarınızı kaydırmasın saygılı cemaat. Ve işte bir diğeri de dil diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer bir gün nasip olur da bu kürsüde tekrar konuşmak imkanı bize verilirse iffet mevzuu, iffet. Diyor ya iffet Allah aşkına iffet. Edep Allah aşkına edep, iffet, haya, namus, ar. İnşallah bir sohbette biz bu mevzuyu özel olarak birkaç hafta anlatalım, konuşalım. Hocalarımız konuşuyorlar sağ olsun. Bir de bizim ağzımızdan dinleyiniz iffet mevzunu. Bir de biz nasip olursa bunu size anlatalım saygılı cemaat. Ama şimdi bu iman meselesini nihayete erdirelim inşallah Teala. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ayıttığı insanı cehenneme sokan iki şey. Birisi dil, birisi de namus, uçkur işte biz öyle diyoruz ona. Saygılı cemaat. Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem nasıl ki ateş ateş odunu yakıyor, yok ediyor, kül ediyor. Aynı şekilde gıybet, dedikodu, insanların arkasından konuşuyoruz ya böyle yapmış, böyle etmiş diye. İşte bu gıybet ve dedikodu da aynı şekilde saygılı cemaat sizin amellerinizi, namazlarınız var zannediyorsunuz. İşte zekat verdiniz, sadaka verdiniz, amelleriniz var zannediyorsunuz. Ama yaptığımız gıybetler, dedikodular, Müslümanın arkasından konuşmak, yaptığımız her şeyi alıp götürüyor saygılı cemaat. Peygamber böyle ayetiyor. Hadisi şeriftir bu saygılı cemaat. Amellerimizi yok ediyor gıybet dedikodu. O yüzden şu et parçasına sahip olmak gerekiyor saygılı cemaat. Aklınıza gelen her şeyi konuşmayın. Aklınıza gelen her şeyi ayıtmayın. Tartın terazide. Tartın. Hasibu. Kable en tuhasibi diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ezanı dinleyelim. Sözlerimi nihayete erdiriyorum saygılı cemaat. Bir dakika müsaadenizle. Rabbim ezanlarımızı başımızdan eksik etmesin inşallahü teala. Amin ya Rabbi. Millet olarak siz uzun yıllar ezansız ve Kur'ansız kaldınız. Rabbim o zor dönemleri tekrar yaşattırmasın, geriye döndürmesin. Amin ya Ama Rabbi. onun için eldeki nimetin kıymetini bilmek gerekiyor. Bugünlerin, bu zamanların kıymetini bilmek gerekiyor. Ve imanın gereği neyse, mümin olmanın gereği neyse, Müslüman olmanın gereği neyse saygılı cemaat, onu yapmak, onu yerine getirtmek gerekiyor. Her şeyi unutunuz, aklınızda sadece şu kalsın. Sizi görenler, beni görenler, sizleri görenler her birimiz desinler ki Müslüman budur, Müslüman böyle olur. Müslüman konumuzun da mevzuu elinden, dilinden, gözünden, kulağından, ayaklarından Müslüman olmasa dahi, Müslüman olmasa dahi herkesin emin olduğu, emniyette olduğu, güven duyduğu insandır. Mümin görüldüğünde Allah hatırlanandır. Rabbim bizi onlardan eylesin inşallah. El Fatiha.